Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, search and retrieval operation sa nawawarang 18 anyos na daraga matapos ang bagyong Christine. Pinundo na. Mga basurang nahakot sa sentro kang Naga, daina pinagdadara sa Almeda Highway. Suspect na may kasong robbery with intimidation sa siyudad kang Naga, arestado. Metro Naga Chamber of Commerce and Industry nagkondusir nin relief operation. Diyos marahay na banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod Bareta. Search and retrieval operation para sa 18 anyos na si Cassie. Pinagpundo na matapos na mayong mahiling na senyales kung saan ini pinagdara kan tubig baha. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Puun kan may report na nawawara ang 18 anyos na si Katrina Cassandra Puyawan matapos ang pagbabaha sa siyudad kang Naga. Day na nagpundo ang mga otoridad sa pagkondusir kang search and retrieval operation. Pinagbilog pa ang Task Force Cassie sa mas marikas na paghanap sa nasabing daraga. Ang bangkay kang sayang tiyaon asin tiyoon na kaibahan sa pinag-atong na bihikulo ang haloy naman subot na hanap asin inilubong. Alagad makalisang haros 2 semana na paghanap dahil pa nakukuha ang nasabing persona kung kaya pinagpundo na ang pinagibong search and retrieval operation kay Cassie. Kahapon po pinag-announce ng ating city director na nag-stop na po yung search and retrieval. No? So considering yung ilang days na ang nakalipas and yung mga kasama niya sa loob ng sakyan ay ang alam ko ay nilibing na rin. So wala talagang signs kahit amoy man lang. So merong tsuri or merong ang ating city director na natabunan po ito ng lupa kasi kung makikita niyo yung changes doon sa area is parang may nabuong parang isla. So yun po, tinigil na po ang unless may makarating na information sa atin na panibago. Hasta man ngunyan day panabibisto ang bangkay kang sarong lalaki na subot na lamos mientras nayaon sa lawag kang sarong bihikulo sa Bicol Central Station. Nayaon ngunyan sa sarong punerarya sa siyudad kang Naga. Ito po yun sa concern namin, baka matulungan nyo kami kasi ang alam ko po ay dapat mailibing na dahil nangangamoy na accordingly sa isang funeral homes sa Barangay Kararayan. So ang senaryo po doon ay nakuha ito sa loob ng parang shuttle bus. And wala talagang pagkakilanlan. Hopefully baka magkaroon ng mag-accounting So pero ang tsuri kasi natin malayo to naka-shuttle bus. So sana yung kapamilya niya kung meron man ay makipagtulungan sa local government unit ng Naga City po. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang Bareta, liwat na kiulay si SWMO Head Engineer Joel Martin sa mga punong barangay kan Naga na tabangan sinda sa pagdiseminar kan impormasyon na mapadapit sa pagluwas kan tipo na basura hali sa mga harong. Ini matapos na maobserbaran ni Engineer Martin na garudain na nauubos ang basurang sa indang pinagahakot. Nakiulay na po kita sa may GC po kaya kami, kabali po ang mga barangay council, barangay captain, mga kunsyalis po sa mga barangay na kung pwede po tabangan na ang city para mapadali. Kulang kita sa mga resources, kulang kita sa ekipahe. So ang pakiulay may pupunta, sarakuhunan si basura, isegregate, nga di pong pag-abot kan si mahakot kan truck dahil nakaipuan pong equipment, kundi manumano na sana mas effective. And then po, maniharon ang pag-apong kang basura. Bako pong ramba-ramba na pag may basura sa laog, iluluwas, may pong kalinigan na mahihiling sa mga curbside, sa mga gilid po kantina po. Padagos pa sa mga Bareta, nagkapirang eskwelahan sa siyudad ng Naga, preparado na sa pagbabalik eskwela matapos ang bagyong Christine. Aramunta ang kumpletong detalye sa report ni Christine Reyes. Mga basang textbooks, mga classroom na pinaglilinigan ang hastangunyan na pinagkakasibutan ng mga maestra sa kanya-kanya ng mga eskwelahan matapos laogon ng tubig baha ang mga classrooms. Maski may mga lilinigan pa,
Preparado naman ang Tinago National High School sa pagbabalik ng mga estudyante. Di man pinaghuna ni Ms. Cristia Camille San Juan, head teacher ng Tinago National High School, na malagpas tao ang baha, kung kaya dain naman nila naisalbar ang mga ekipahe asin mga gamit sa pagtukdo. Pinag-report naman sa buot ninda ini sa Department of Education Naga. Lampas ulo, if you notice po, andyan yan. Bubong na lang yan ang makikita. Dikit na lang second floor na. Kaya all of our equipment, all of our materials here, wala. Nagkabara man ang mga gamit asin textbook sa Naga Central School 2 asin sa halos 2 semana naman na mayong laog. Daiman nagpundo ang Naga Central School 2 sa pagtao ka mga module sa saidang mga estudyante para padagos pa man ang saidang pag-adal asin dain mahuri sa mga leksyon. In terms of readiness for the opening of face-to-face classes comes November 11, Naga Central School 2 is already 99% ready. Ninhuli sa lamatean na Bagyong Christine, preparado naman sinda kung may panibagong raot paning panahon ang mamatean sa Bicol Region. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanza Reyes, Newsbreak. Ngunya na igwang bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Tulos na pinagpreparar ni Principal Frederick Baldosa kang Naga Central School 2 ang saindang mga kagamitan sa laog kan eskwelahan na enot na naapektaran kan Bagyong Christine. Susog kay Principal Baldosa, dakula si iwinalat na adal kang nakaaging bagyo sa syudad ning Naga asin Camarines Sur. Since we have just been experienced the Typhoon Christine, Naga Central School 2 is already ready because we had already experienced. So this time we are ready in preparing our school and our facilities for any untoward event that will happen if this coming typhoon will again hit the entire Camarines Sur and Naga City in particular. Padago sa mga bareta, mga residente sa Naga na nakamati nin pagbabaha, pinipirit na maging normal laan sa indang pagbuhay. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. 2 semana pagkatapos kang paghugupit kang Bagyong Christine, pinipirit mo niyan kang mga residentes kan Barangay Sabang Syudad din Naga na maging normal na ang saidang pang-araw-aldaw na aktibidad. Ang nasabing barangay ang saro sa mga haloy nagbabaan tubig baha na uminabot pa sa lampas tawo ang rarom. Maski inagihanin pagbaha, dai man nahahali ang ngirit sa lalawgon ni Nana Yunela Martires na nag-evacuate sa saidang kataid sa harong. Susug sa iya, mapo na naman subuot sinda sa pinakapuon. Ini ang pinakaenot na namatean ninda ang araw kaining epekto ng bagyo. Ngunyan man lang kami nag-evacuate. Kasi dati man di rin nagbabaha. Hindi man pa, ababaw lang patuhod. Kaya nabigla din kami na sa Tararum mo. Mala ni nagtatiga ng ano yan. Titios-tios. Nagpupo naman sa puno. Pero may mga relief goods na o tapang na nakuha. Hindi ko aman po. Padikit dito. Hararom naman ang tubig baha kamagbalyong harong ang pamilya ni Nanay Priscilla Delphine sa kaparehong barangay. Takot man ang sa iyang namatean, ninhulita siya lang tatao maglangoy sa idang pamilya. Dakula man ang pasasalamat niya na tinabangan siya kan mga kataid niya sa harong. Yan, ginawa mo yung duman na sarong same. Nagbalyo kami dyan. Ay, hindi mo nasabihan na itong ilot pa lang or dahil. Nagkuraho pa ako na saklolo. Nadang maninda ako sa niya. O sige ngeta, sakluluan. Ina po na si mag-ama ko ng ano yan, itong container. Taday nga itataw maglangoy yung 2. Ako lang ang naglangoy na solo pabalyo dyan. Ninhuli sa pangyayaring ini, mas naging preparado naman ang mga residentes kung mangyari liwat ang pagtaas ng tubig baha asin inisarong leksyon man para sa inda, nagigiramdamon sa bilog nindang buhay. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanza Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta,
Inako ni Solid Waste Management Office Head Engineer Joel Martin na ang pagtambak nin basura sa bakanting lote sa Almeda Highway ang naisipan nindang solusyon para maparikas ang paghakot kan basura sa sentro Canaga. Mahaloy pa subuot kung dadarahon ini sa sanitary landfill. Hulita dakol ang nagreklamo kan malain na parong nahali digdi. Tulos naman subuot pinagpunduan pag-apon kan basura asin nagkondusir nin pag-spray para mawara si malain na parong. Halos nagkukonsumo yan in sarong oras may kabanga abot 2 oras. Depende po sa sitwasyon ka traffic. So nagdesisyon po kita, recommend kita sa tong alkalde kay Mayor Nelson na kumpiri dyan na muna sa Almeda. Aramta na talagang maparong, aramta na maproblema, mareklamo si mga taga dyan. Pero iyo po si pinakamadaling opsyon para makabalik tulos-tulos si satuyang mga dump trucks. Kasugma po, pinasarahan ta na, pinalagan ta na ng covering soil, daga. Tangani po na at least mayo na po si basura, tapos padagos po ang spraying. Para dahil naman po naintindihan ta, grabe talaga ang parong pagkakaaga, tapos pagkakabanggi. Sa pagbabalik kang news break, militar asin armadong grupo nagkaengkwentro sa Lupi, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning. Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. Sa pagpapadagos kan mga bareta, ipinaliwanag ni City Councilor Gail Abunal Gomez ang pinagigibong psychological first aid sa mga biktima nin baha sa syudad ni Naga. Susug kay City Councilor Gomez, nakikipagkoordinar mo na sinda sa CSWDO para sa listahan kan pwedeng matabangan. Ang psychological first aid iyo ang pag-aram kan pangangaipo kan biktima nin kalamidad. Asin pagkonektar sa sainda sa mga ahensya nin gobyerno na makakatabang sa saindang kamugtakan. Traumatized ni sinda kong iwaman. So ang
karahayan po kang psychological first aid, iyo na piga-aram si kamutaka ninda, kumusta sinda. Alagad ang pinaka-importanting step po dyan, iyo ang piglilink sinda duman sa services na kaipuhan paninda. Marig makatabang po sa indang pag-recover. So, psychosocial po ang approach. Sa satuyang police report, 100,000 pesos ang piyansang pinagrekomendar kan korte sa akusadong si alias Haji, 36 anyos kan Greenland Concepcion Pequeña, Syudad ning Naga, na inaresto kan subagong aga sa kasong robbery with intimidation. Ang warrant of arrest na hali sa korte may petsang January 7, 2016. Dinaramo na sa Naga City Hospital ang suspect para sa medical examination bago ini pinag-custody sa Police Station No. 1. Sa iba pang police report, nagkaengkwentro kasuudmang alas 3 nin hapon ang 5 miyembro kan Kilusang Larangang Guerrilla 2, Sub-Regional Committee 1.5, asin ang tropa kan 81st Infantry Battalion, mentras na nagkukondusir nin combat strike operation sa Barangay Barrera Jr., Lupi, Camarines Sur. Nagdurar nin 10 minutos ang engkwentro na mayong nairehistrong casualty sa lado kan gobyerno. Tulos man nagkondusir nin monitoring ang Lupi Municipal Police Station para mabagat ang nagdurulag na rebelde. Sa iba pang police report, 7 persona na may warrant of arrest na kinababalihan kang number 3 as in number 4 most wanted person ang naaresto kan PNP Camarines Sur sa paagi kan Operation Manhunt Charlie po November 1 hasta November 3. Ini kinababalihan kang rank number 3 municipal most wanted person sa Sipokot, Camarines Sur na si alias Rodel na may kasong pagbalgar sa 2 seksyon kang Republic Act 7610 na may piyansang 80,000 pesos ang kada sarong kaso. Rape case man ang inaatubang na kaso sa Tigawan, Camarines Sur kang suspect na si alias Joseph na mayong piyansa ang korte. Homicide, theft, rape as in pagbalgar sa ordinansa ang kadaklan sa inaatubang na kaso kan mga inarestong suspect. Padagos pa sa mga bareta, 250 na mga estudyante na nagtabang maglinig sa Tinago National High School ang natauanin food pack sa pangingenot kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Susug kay Mr. Mario Villanueva, presidente kang MNCCI. Dakulman ang organisasyon na nagtatao sa indaning donasyon na iyo ang ginagamit para makataunin serbisyo sa mga nangangaipuhan. Apwera kan relief operation, may medical mission man sindang gigibuhon para sa mga kaipuhanin bulong. Urug na si may mga abo asin sipon, pati naman si mga nagbabad sa tubig baha. Help are pouring in from the different chambers all over the country. We got help from the PCCI CSR group, a big amount of fund, and also from our sister chambers, Makati Chamber of Commerce, and also sa Davao, sa Cebu. All of our friends from all over the Philippines coming from as membership ng Philippine Chamber of Commerce are really pouring in their help. No? Now is really the time for us to ask for their help, and help is being extended. So we will continue on this hanggang sa rehab time frame, kung ano na mga kailangan, yung mga nasiraan ng bahay. So we'll do our best para makatulong talaga. Yung susunod namin are medical missions. We would like to make sure na there's enough medicine dahil maraming mga nabasa, di ba? Mga sinipon, inubo, nilagnat. So andun ngayon yung panawagan namin sa mga pharmaceutical companies na ating mga kaibigan, and lahat naman sila nagpapadala ng tulong, no? Mga tugang 50 aldaw na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod sa Indo Naga College Foundation Home of the Champions, leap into the future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida, an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga News Break.
Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please.